kɛn ki giɛɛn nyi nyuɔl kä bath. A liŋ wa puɔ̱n a kɛn giɛɛn nyi nyuɔl kä bath. Bath ma nyi nyuɔl a bath. Giɛɛn nyi nyuɔl a giɛɛn. So ma yɛ rɛ nyuɔl kä buɔ̱ny. Ma yɛ loc dhedɛ. Ɛ na cil, na cil, na cil dhedɛ. Loc ba li thur mi mɛy. Ka li thur mi mɛy da ba luäŋ cam a buut kɛ piɛw ca lam. Piɛw da ca lam ki cam ma cuki ki dhɔk dhedɛ. Piɛw da ca lam a di ŋa̱n da ji̱ ben loc na cil, na cil. U yin ka ben ikɛ mɛn a buɔ̱ny ɔ. Yɛlɛ yi ba̱a̱n a di ki mɛy. Yɛlɛ ba nyi cal mɛy. Wi̱i̱ thɛw a li di yun jal mo mɛn a Thaay ka jɛ kɛ cuŋ wi̱i̱ da na cul na cul within. Thaay bäri da lu da na kuthuruk. Wi̱i̱ a li̱th ɛ dil kɛ kundɔŋ yiëë buŋ frɛk. Jal a thɔŋ a cieen kɛ lɔŋ ɛn ba wi̱i̱ ɛ tiŋ mal a cieen ɛ. Jal a cieth kɛ kundɔŋ buŋ da buŋ frɛk kul kul. Ben a kundɔŋ anɛ. Kuoth wi̱i̱ na kundɔŋ. Umɛy na nya lɛy ni cuɔl a ŋɔ daadɛ u yal. Ɛ dha loc dhedɛ. So kä kän a keny ki lɛy min yin min a kuath dhedɛ. Manɛ mɛy ɛ ca ka waŋ u thieen ɛ kal balɛ kɛ Malakal. A waŋ ɛ kal balɛ kɛ puɔ̱ny thakaran. Ɛn a kän kä dha min a kuath dhedɛ mulut. Asa ka kä di bi yɛm ka wɛn a wɛn ka dɔk wä ben ba den ka thur mi ku tiŋ wä mal. Ka lieth cikil mi mɛy dhedɛ thok wal in ca buɔk cikil mi kɔn ben a yia̱a̱ bi ji̱ kɛnɛ yuk kääl luɔk a cɔl cok kä ba lieth ji̱ ma mɛy ba ciɛn. Kɛ lɔŋ mɛy dee ben dee ba ŋa̱n thac mi del kɛ dɔɔc dhedɛ aŋɔ bo̱k i̱ kɔn. Buŋ luɛɛr ma lieth i̱ thäk kɔn. Ma i̱ bo̱k cikil mi kɔn cikil mi ni ba ciɛn ni. Dha ca bo̱k mɛy kɔn mi na nyuɔli. Lɛy ca bo̱k mɛy kɔn mi na nyuɔli ma ben a wä lɛ kääl luɔk mɛy a kääl luɔk ma i̱ ca ni ŋäcni kɛ mɛy ba ciɛn. Ya, sac man sakit dɛk. Dhɔl wam sakit. Aŋɔ luäŋ i̱ buk mi luäŋ i̱. Leny ba luäŋ i̱. Yɛm wec i̱ Porth London ba luäŋ i̱. Dhɔk ka wac ba luäŋ i̱. Ŋɔ ba luäŋ i̱. I̱ ta kuɔth imɛn kɛ nyi ko̱o̱k ka ji̱ ŋäcni ya ti tɔr kuny kɛ ŋäcni kɛ ben a i̱ ŋäcni. 26 sena fi New York. Ka wac a ca dhuɔth dhedɛ ya kuɔth i̱ ci kɛ duaar i̱ ci ki̱th i̱ yɛ mal. Kɛn a ben ɛ wä ni America dɛ ɔt i̱ yut i̱ dhedɛ. Ɔt i̱ yi kɛɛt i̱ ki pi̱en mi nyän kädɛ ka wac a duay in. Jiɛ kɛ jam jiɛ rääŋ. I̱ duay i̱ pa̱a̱r ki jiɛ mɔk na mɔk ni. Aŋɔ nu yi ha i̱ bä wä ya mɛy nyi mɛy wä in wä bɛ dhan wä cikil mi a yal wä jiɛ rɛ cu bɛ ya fɛ wä in. Amɛn a kopi gɔl wä da buny. Amɛn a kopi gɔl wä da buny. Amɛn a kopi mëë wä ni yia̱a̱ bi jiɛ mɔk a kiɛli. Ka lieth jiɛ gɔl wä da kiri jiɛ bɛ kɛ pär. Wɛr dhaakiɛn nyuɔl dhaakiɛn kit ji̱ pär. Lani mɛy ɛ nu kɛ kal balɛk. Ɔl mɛy ɛ nu kɛ kal tha. Ɔl mɛy ɛ nu kɛ diŋkir cuf. Ɔl mɛy ɛ nu kɛ luakat. Kä di ni mac tiɛŋ man kä ba sakran ni dɛ ba mɛy ɛ kɛ kuni kuna mac ji̱ a nyuɔl ɛ yini ba sakran. Kän ni dham a kuath dɛ dɛ. Wä ben ɛ kini bok i̱ di ciɛŋ. Yia yɛ bi go̱c ti social media. Wi̱i̱ ca kiu ni ŋa̱th dhɛc. Yia yɛ bä go̱c wi̱i̱ ca kiu. Ka ben go̱c mi ni ba den ba luäŋ yi. Wala cɔl a cɔl bi wa cɔl nyi may cɔl gär a cɔl in. Aŋɔ nu yi. Gär mi ni dhama yi lɛŋ yi kɛ piny kɛ ŋɛ wok kɛ ciɛn. Gär mi ni ba kɛ ŋɛ wok kɛ ciɛn. Nyan a gua̱di ciɛn ba nyɛ ma nyɛ gär. Emmanuel ba wä jal ma wä jal gär. Luth mi ni yin dee wä cu kuɔk bä gɛ dam jɛ yi ŋɛ wä tiɛŋ puɔth wä. Alith ka ben ɛ in ca cuŋ kɛ na yɛ bä jal nyi yɛ. Puɔ̱c dha min a nyual nyi yɛ nyi mɛy ci ka mac yɛ. Ba puɔth wän wä lɔny ba waat wän. Parɔm ba waat wän. Cän wä diŋ ba waat aŋɔ guɔk nyi mɛy. Puɔth wän. Piny ka̱a̱ŋ ba puɔth wän. Luak ba puɔth wän. Lakin i̱ ka bi ŋɛɛw ji̱ mɔk i̱ wäk ji̱ mɔk di cuŋ yïn kɛnɛ ŋɛɛw i̱ wäk. Kɛnɛ gua̱t i̱ ji̱ mɔk di cuŋ yïn. Dha bi ɣɔ̱ i̱ bi bi kieth i̱ kɛnɛ ya thɛc man kɛ ɣɔr guɛt. Thal ma i̱ wäth London kɛ ɣɔr guɛt nyɛ gär i̱ bi mi yɔl America mi ŋäny kuɔ̱ŋ kawajat kɛ ɣɔr guɛt. Ɔl kɛ bä guɔk guɔk yɔm mi yɛn dee. Ka nyuɔl ŋi̱i̱c ci piny la ni kui̱ wä kɛn yuk duɔɔk. Go̱o̱k kɛ kɛn ni go̱o̱k ka nyuɔl ŋi̱i̱c ci piny ka go̱o̱k kithi Facebook. Nyi cip ŋi̱i̱c piny ka mak nyi cip kɛ piny ma i̱ cäm bä lac kɛ ni nyi kith kɛ piny nyi kith kɛ piny. Di cäŋ wä ciɛ di vaani ya ka dhil wec wek in lan wec ba wek in asa London a bä nyi ji̱ ji̱ ci ka ba nyi London. Ji̱ ci ka ciɛt. So di cäŋ wä ciɛ di yi ciɛt ka ŋi̱i̱c ciɛ bä yikɛ bä kɔny fɔthi. Lan a guɔk London ba pär guɔk ŋɔ ba pär kɛ guɔk Misir. Lakin wä loth wä loth thiam da pem ki ji̱ mi yik di jinsiat ka America. Wä nyi läk a dhɔk kawaj wä nyuɔl kawajat. Di cäŋ wä na dhak lɔŋ mak nyaari ja cuŋ muktab dheri nyaari ja cuŋ muktab mi Donald Trump. Bebi yan a käl a jam ca cuŋ muktab mi Donald Trump yɛ da wi̱i̱. Yɛ da wi̱i̱. Kɛ lɔŋ yi maak di ciaŋ da nyaari mi cuŋ muktab mi London buŋɔn. Da nyaari mi cuŋ dhɔɔr Queen buŋɔn. Da nyaari mi cuŋ dhɔɔr King buŋɔn. Yi ŋäcni puɔ̱n ni buŋɔn yi ba mi ji̱ ri mäth. So yi da ben a pem mi ji̱ ɛŋɔ piɛm mɔk yin. Aŋɔ piɛm luak ni diak in. In dek cinu. Aŋɔ ni wi̱ci buŋ wi̱ci ni wi̱ci. Aŋɔ cuk piɛm luak luak ma in den a just more important thing to talk about. We more important thing to talk about. In den a just mehim. Yiwä da jam mama in mi ki kobi yiwän. Bara minita. Yani you are a waste of time. Ashan ji kob in zaro de, it is shameful. Ŋala kob in zaro ba da ma nɛŋ iko fadi sa ke lana yi buŋ musawa yi buŋ mu ɔla ɔr gwɛt ɔla ŋɔ ɔla ŋɔ ba zare gul diŋ kwal paro ma gogoni gina gina gogoni. U bar cuɛ ka luny gini gog nyi mai. Ka luny gini gog u tiɛ mai. Yi bi bi kiu cɔl cɔl iben cɔl yo yo biu mai a diŋ ma lo u mai dar ba wɔri kusum. Cɛ wä kiu na ŋa dai sakit. Cɛ wä kiu na ŋa dai sakit. Yi biɛ bi nyaai social media ni ŋa dai. Yi ca yɛ bi gɔc yi ca bɔk. Sac man ca yɛ bi gɔc yi ca wär dɔk yi ca wär kuɔk. Gi bic mi luŋ i̱ guɔk dhɛrɛ mi lut buŋ kil ba mi luŋ i̱ kuɔk ma ta̱a̱ kidɛ mi lut buŋ. Yi ca yɛ bi kuɔk yi ca yɛ bi kuɔk. Wä ka luny wä ben ba den. Wä nyi bi ka mɛn a thakä mi duɔŋ dhiɛɛdɛ. Kalas wä da̱a̱ ki̱i̱w ciɛ wä da̱a̱ ki̱i̱w ni ŋa̱n tha̱a̱ ciɛ wä da̱a̱ ki̱i̱w ni ŋa̱n tha̱a̱ ciɛ. Ya kusum mak ya bilit. Yi dee ba ŋa̱n jal ma nyäk. Liny buŋ mɛn i̱ yap wä ŋa̱n tha̱a̱. Da̱a̱ mɛn a yap liny dee dee ya yap kɛn i̱ pi̱w ji̱ ka cuɛt i̱ nyäk liny a ca ni nɛn i̱ ba ŋa̱n jal. Cɔl mɛ cɔl nyi mɛ i̱ cɔl i̱. Amɛn a yiëë buŋ cɔl kɛ nyini. Amɛn a nɛn kɛ na dee ma mal a yiëë buŋ cɔl i̱ cɔl wä tiɛɛ mɛ i̱ cɔl i̱. Cɔl mɛ ni tha̱a̱ŋ ŋɔ gök in. Cɔl mɛ kɔ nyi mɛ kɛ nyi bibi yi̱ ra a la gɛ bi ma gök in ma dee sɛny ma ni zek. A guɛlɛ kɛ mac mɛ i̱ fo cɔl. A guɛlɛ kɛ gök lu control. Aŋɔ cuk yi guɔ buŋɔn. Yi ka pay di cieŋ puɔth cɔl i̱ dhɔk yi cik a lac a guɛlɛk yi cik a mac dhɛ dee a kɔc yi cik a luny yi cik a mac dhɛ but mɛy cik a mac dhɛ but tieŋ kä lu dhɛ kä tieŋ kä lu ben kä nyi miɔw kä cik a mac a guɛlɛk dhɛ dee u gin mi guɔk nyi mɛy dam mi lut buŋɔn. Ba tɛk power. U sac man ka köp ki yinɛ asma yinɛ talama yi käl juɔk yi ta kä di cu bɔr guɛt. Yiŋli̱th mi na raŋ inɛ na ben nyi kɔm anɔw. Ya put you, ya put you, ya put you, ya put you. No, no, motherfucker, relax. Go to school. Kɛ ɔr guɛt. Ɔr guɛt i̱ puɔth ka wa jɛt ba free. Kɛ ɔr guɛt ka ba free wal wa kɛ raŋ. A cɛn dhuk tieŋ bi lun ka köp bi gin daw ji̱ ka li cut mi piny duay thɛrɛ sorry nyi ma. Ba li piny duay bari. Ka wum da raŋ. Ka kuɔp kil ma dee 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 cika kith English o ben ŋäny tieŋ kä luk ŋiny kä luk nu gak. Ŋiny kä nu gak. Ka kuɔp piny duay ka duok da duok London ɔl da duok ka America ɔl da duok Canada ɔl kuɔp ay telephone. Wu jal piny duay nyɛ piny duay ba cu kuɔp kil ma dee dee kä buŋ sorry nyɛ ma mi duk ini. Wallahi I'm sorry ya. Aŋɔ gɔw dee dee wallahi unbelievable. Absolutely unbelievable. Kil ma dee yɔw ba dee cɔl kä dee ya kith English. Ben a lir di cieŋ piny duay ya ka ɔr guɛl an guɛl kɛ peth kɛ sara. Ŋi̱n a muc wi̱i̱ ɔl ŋi̱n a muc miu peth kɛ sara la ni ya dhum dɔŋ ni dɔŋ English ba ni dhi peth. Dee daan wee luth yɛ wä ma dhuɔth pay sakit la ti cieŋ yir a wuni däk kɛ London. Yɛ ba liny. Liny yɛ wä luäŋ yi guɛt ba luäŋ yi. Liny yɛn wä luäŋ yi guɛt ba luäŋ yi nyɔk a ŋɔnyi a ŋɔn nukuni yi. Pac go̱o̱k a yɛn control pa wu ben go̱o̱k a yɛn control yɛ ba guɛlɛk yɛn a go̱o̱k pa wu control. A ŋɔn nu yi kuni. Dha mi na liŋ kuɔpi kuni dha ma gi bek a thi̱n nɛ thɔl kɛ thɔw. Gɛn nyɛ mak nyɛ ciɛni ka liŋ kɛ kuɔpi. Ma tɛɛk ba fär ka ko̱o̱p a kɛ nyɛ thɛrɛ ya ko̱o̱p a yiɛɛr a tɛɛk. Nyɛ ma yi cuk ya guat dhɛdɛ yi cuk ya guɔk gin mi loŋ yi guɔk mi nut bäŋän. Yi cuk ya guat dhɛdɛ bäth. Bɛ ma yi ki tieŋ kɛ lu ben gin mi loŋ yi guɔk mi nut bäŋän la tɛɛk nu yɛ. I have a power. Yiɛɛr a tɛɛk. Mɛ gua̱dɛ nyi may ben kä tieŋ kä lu ben dee ɔlä gin mi luäŋ guɔk dam. Lanɛ baŋ ada nyi ŋaar nyi ŋaar baŋ da dam nyi ŋaar thɛk da dam. Aŋɔ nu thai aŋɔ nu yi kilip thai aŋɔ nu yi nyi ŋaar thɛk da dam. Aŋɔ nu yi a kilip. Mɛ yi ki nyi miu ben kä jɛ ka wä mak bɛ cor ka tɔŋ ki da mun kä dhil kun ka ji̱ ŋal yɛ. Wä dhuk yɛ ciw yi ka social media bɛ kiw bäth ma kiw mɛn ɛ kiw ka wen a kiw mɛn ɛ kiw ka wen a kiw mɛn ɛ kiw ka wen. Wä ka ko̱o̱p ki yin ben math. Ko̱o̱p jɛ mɔk. We don't give a fuck about you. Yɛ bi jɛ mɔk ma guɔk yi. Anɔnɔ ma fath in lɛk. Kul kul. Da jam ma duat yun ma gɔk yun social media. More important thing. Wun ben social media kɛ ne to talk about mɛ ya mac mɛ ya guɔk ni ɔl mɛ ya ba gil sur mi mɛ ya tiŋ. No, no. Wun ben bɛ tiŋ. Wun ben kɔm kɔp sur mɔk mɛk ji. Ɔl wun ben bɛ nɛn wun tiɛmɛ i social media kɛ ni. Olo pɛth path ki mur mɛy, olo pɛth path ku tiɛm minɛ kal yikun. Da jam ma mɛy ma duay social media. Wä jam mɔŋ ni kɛn a kɔm yiwän. Jam concerning Junub Sudan ben. Jam mi gok Junub Sudan ki benefit. Ɔr yath wä yot di i muɔthɔn. Miri min a rac wä kääl wä kɛ di jal a rac di. Ɔr guɛt wä yot di. A can wi̱c cok wi̱c ba thɔw nam tani nam nyi kɛ dhut da̱a̱n wi̱c thɔw nam ka wac. I̱ da mukthakbal mi ya bo̱th ka wac. U mukthakbal yut i̱ zaadu kɛ Junub. Mukthakbal mi zaadu ben ya puɔth cɔl. Yïn nɛn kä opportunity mi jam a duaari puɔth ka wac ɛnɛn a mi̱thi immigration di cäŋ ba cetima ba fedhiye. Wä dɔk i̱ ba mak ta̱a̱n i̱ ba nyɛl i̱ nun i̱ ba cap dhɛrɛ wi̱i̱ ben i̱ da ɣɔr guɛt i̱ da guɔk ka wum i̱ guɛt i̱ mäk i̱ guɔk. Kɛ dɔɔl ɛmɛni ben jam a kɔm i̱ yiwän. Something that will benefit ji̱ ben. Dämɛ a guɛlɛ kɛ go̱o̱k ɛnɛ ɔ diek buny a kual yi guɔk ɛ ka wen buny i̱ ba kefir. Sen wen a guɔk i̱ buny i̱ ba kefir mɛn ɛn diek buny. A yɔm käm car käm a kuany i̱ buny i̱ ba kefir. Mɛn ɛn diek buny. Ɔ wala ya cär ka ŋɛw ki ŋi̱ny cɔl a mɛn a kuany i̱ ba raar cɔl. A yɔm käm car käm a kuany i̱ cɔl i̱ ba raar ɣön mɛn ɛn ki jam cɔl mɔk a kual. A sen ɛ käm yɔm käm a kuany i̱ cɔl i̱ ba raar ɣön. A cɛ ni nɛn jam cɔl. A min a kuany i̱ ba kefir mi nɛn jam cɔl. Jam cɔl mɔk a nɛn ni de. A min a kuany in ni kal cɔl. Kɛ ni kɛ bi nɛn jam cɔl. O a guɛlɛk dɔa tiɛny a min a kuany in. A min a kuany i̱ ba Yesu ɔ mɛ tiɛny a guɛlɛk. A min a kopi kɛ na guɛlɛk yiër a mec kɛ lɛ mɛ dɔa tiɛny. Yïn a yi̱i̱t a mec kɛ lɛ lan i̱ a guɛlɛk bëëd a guɛlɛk bëëd a wä ŋer mɔk in. Gɛ bëëd a lam Junub Sudan. Gɛn ɛn na käri tua̱a̱c ɛnɛn. Kä jaak mi gɛn ŋäcni gɛ akɛny gɛ ya tony Bar Ghazal. Tony Bar Ghazal ba cɔl ɛn ɛ ben. Gin wi̱c wä lua̱a̱ŋ nyi mac ra dha gɔl wä luäŋ guɔ̱ɔ̱ŋni. Dha a guɔk a warun ɛ guɔ̱ɔ̱ŋni. Nyɛ la cuŋ ka̱a̱n ɛ wä la nyɛ nɛn. Warun. A ko̱o̱p a ya ta̱a̱dɛ kɛ ni lan gɛ guɔk a warun jamni. Gɛ guɔk a ɛn mia. O gin a guɔk yee ba cuku puɔth ɛ dee ba käl yɛ bä kɔp cɔl yɛ bi dee gin a guɔk ba dee min ba sa ba tony Bar Ghazal ɛ jɛn min ɛ ben. Ɛn a käl ka ki ɛn a käl tuec Musawa mi Junub Sudan ben. A ŋɔ guɔk wadu cäŋ kɛl wadu dee yakɛny ba kän wadu min a gɔk cɔl kɛ guɔkni. Kän wadu nɔ min a gɔk cɔl kɛ guɔkni ca di bi bä kɔp yɛn. Da da gɔl lum a guɔk guɔkni cäŋ kɛl. Min ba gɔl wä sa gɔl wän a käl tɛɛk min ni dee gɔl wän. And I'm so proud kɛ guɔl wä guɔk gini. Amɛn a cuku ben pi̱w wä ba mɛt kɛ lɔŋ da da mɛ gɔw kɛ gɔl wä gini mɛn mɛn ni. Amɛn a nut kɔm la pi̱w wä ba cuku min. So wä wä kiu sa nyi mɛ wä kiu sa kɛ dɛ mɛ yi cik a mac a zɛ dɛ wä gini mɛ luŋ yi guɔk buŋ kɛ bi ciot mɛn ni. Mɛ yi cik a mac a zɛ dɛ wä miɛw cik a mac yɛ wä gini mɛ luŋ guɔk da mɛ nut wä nyi ŋaar thak wä da dam. Clip. Ka wi̱i̱ in kɛn wä kɛ guɔk jɛ mɔk a kiɛl i̱ yɛ ti̱ŋ a thɔr mɔk ji̱ cuɔl a nyin ji̱. Kɛn wä duɔk wä bar cuɔɛ. Wi̱i̱ kɛ bɛ kiu, wi̱i̱ kɛ kiu ni ŋa̱th ac, wi̱i̱ kɛ kiu ni ŋa̱th ac, wi̱i̱ kɛ kiu ni ŋa̱th ac. Cɔl bikɛ taban ɛ yuɔk i̱ kɛ cäŋ ɛ ji̱n a clip. Cɔl bikɛ taban bɛ yuɔk i̱ kɛ cäŋ. Lan i̱ pith ŋa̱n jal. Cikɛ li̱th di cieŋ yɔɔk kuny da cikɛ käl i̱ ba yum. Ba liny ka nyaak i̱ social media. Cikɛ käl i̱ ba guɔk ba liny. I̱ ba liny i̱ nyaak. Acan i̱ ben i̱ ba ŋa̱n jal. Nu puɔ̱ny i̱ li̱th cäŋ kɛl i̱ yɔɔk kuny i̱ cuet i̱ cɔl. Cɔl ɣöö tiɛm ɛ jɔw biu, cɔl ɛ jɔw biu li̱th cɔl mi mɛn, cɔl mi mac i̱ guɔk. Cɔl mɛn a cɔl i̱ da̱a̱rɛ. Aŋɔ nu yi̱k i̱. Cak mɛn a cɔl ji̱ ben ben kä rääth ɣön. Kä i̱ nɛŋ yi̱k i̱ lac i̱ social media. I̱ nu cikɛ mac a puɔ̱thun. Cak cɔl ji̱ ben kä rääth ɣön ben kä i̱ nɛŋ yi̱k i̱ lac i̱ social media kɛ jɛ nɛ. I̱ nu cikɛ mac a physically pawun. Mɛ i̱ cikɛ mac a dhɛ gidam nyɔw. Nyi ŋaar thäk ruath daan. Aŋɔ nu yi̱ clip. Aŋɔ nu yi̱. Tua̱a̱c ɛn gɛnɛ ɣɛl cäŋa. Tua̱a̱c mɔkɛ gɛnɛ ɣɛl cäŋa. Aŋɔ nu yi̱ pi ciöt kɛni. Mɛ go̱o̱k i̱ ta̱a̱ det, mɛ go̱o̱k a guɛlɛ kɛ ta̱a̱ det, dak bi̱c mi nu yi̱. Anɔnɔ ma cɛk albɛk, i̱ nɛŋ yo̱o̱ cäni ki duec ka mil ki tiger mi mɛ i̱ dɛ kɛn go̱o̱c wu pac, mɛ ku pac. Caŋ amɛna, muk a thaam i̱ wu kɛn a mak i̱ wu dɔɔc. Mak wu pi ciöt mini. Ji̱ mɔk nyi mëë kä kɔk pac, ji̱ mɔk a jɔw cuɔr, mak wu pi ciöt mini, tiger mini, mak wu pi ciöt. Caŋ a muk a thaak kɛl a mak wun, kä wu bi wu social media ka cɔl kɔ bi wu pi ciöt a mak i̱ wun. Buŋ ɣän. Kuɔth aŋɔ kɔm i̱ yi̱. What is it? Aŋɔ kɔm i̱ yi̱. Ya ŋa̱n a mi̱th läm cɔl ben, aŋɔ kɔm a yi̱n, aŋɔ tɛk nunu yi̱. Yan a yi̱ a de tɛk, yɛ bia pɛm yi̱n, aŋɔ piɛm a yi̱n. An a dhol bilit, ya pɛm a yi̱n. Cam wä liŋ dhaakuni, dhaa mini kɛ thiecin. Ni mi ka bedi wi̱i̱, ji̱n i̱ bi̱i̱, wala ŋɛn a mak, ŋɛn a mak, kä ba mak kɛ, mak kɛ liŋ kuɔpi. Gɛ liŋ i̱ kuɔp i̱ bi na makɛn. Ŋa̱n ba da̱a̱ ma yuk liŋ ku liŋ i̱ kuɔp daan da̱a̱ mɛn ɛdɛ ba daan ma luɔt lam kä tiɛl gɔn wä wäth London di jiäŋ wä gibic ma go̱o̱k ka civil gibic ma go̱o̱k ka conflict kɛ London buŋän. London a lɛk la yɛ kuanɛ min peth poth mɛk sakit mi ko̱o̱p dhɔmɛk min ba London. Gibic mi luŋ i̱ go̱o̱k ka civil London mi luŋ buŋän. Gibic mi kali kuɔp ni nya English mi kali kuɔp ni tieŋ piny duay kɛ mi nut buŋän. Mi jal piny duay kali puɔth mɛk. Ka fiec kɛ di nyan kä ji̱ duɔk a cal ji̱ bɛr wala school is good. Kilman a yɔ ba dhɛ cal baŋ the world a dhɔk ka wac. A cɛn wi rosala kɛ itieŋ kɔn kun ŋi̱ny nu gak. Ŋi̱ny nu gak wa dha nu gak. A wubula kɛ di ji̱ duɔk a cal a yi kali jɔk a dad a everything is all right. I done well. I done well. I have done well. Ka wäthi ca ŋɔŋ dɔ̱ŋ English mi na ko̱o̱p nyɔ jal piny duay. Ki nya nyɛ piny duay. Ka piny duay ya yiëë ben dhɔkɔ ya paani cɔl aŋɔ daari. Dhɔkɔ ya paani cɔl aŋɔ wudɔŋ. Na pärät. Laari paani cɔl a dhidhiaŋ. Laari paani cɔl a päthuɔ. Kɛnɛ ya in thɔl a guɛɛdi diɛ. English mi na ya kɛɛkun. Ma English mi na liŋ a min ŋäny yi. A liŋ a jɔk dɔɔŋ mi kääl ɣɔr guɛt ma ra̱ŋ kä ra̱ŋ mi tɛɛk Qatar. Gɛ ra̱ŋ dolef. O gɛ dhuth dolef gɛ kɛ Atar senior. O gɛ ra̱ŋ gɛ ra̱ŋ gɛ ra̱ŋ gɛ kän wä kä ciɛt mɛn a da̱a̱ thok a kop wäär gɛ gɛ dɔ̱ English. Ŋäni yi English mini kääl ɣɔr guɛt. Lakin a min a bä wä jal gär fa wut cieŋ kä dhɔk kɛ cuk kuɔp kä yi gok yiee kä yi gok yiee kä yi gok yiee support kɛ English min a kɔm inɛ ba English ma raŋ yi. A min a cuk ben wä kɛ kuoth dhɔk. Kä English min a kɔm in London a pucu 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 pucu. Piu cia cuɔl yɛ pucu. Spelling kuci yi. Nɔth kuci yi. Yi yɔl London. Cam yi daa tiɛny yi daa tiɛny yi daa tiɛny puɔth cɔl. Lɛɛp i̱ ba luäŋ i̱ tiɛny. Ŋɛth i̱ ba luäŋ i̱ tiɛny. Lɛɛp i̱ ba luäŋ i̱ tiɛny ŋɛth i̱ ba luäŋ i̱ tiɛny dee cam i̱ daa tiɛny a guɛlɛk. Gi̱ ca mi ŋa̱l a guɔk i̱ kuci yi yi ya mier i̱ thap amuɔl. Kɛ London i̱ ya mier i̱ thap la ni ba mi ji̱ ri mi i̱ mak i̱ ki̱th kɛ ji̱ immigration. Ku kuci kɛ lɔŋ yu ciɛt. Ku kawal da nyak ji̱. Kawal da nyak ji̱ ben rɛy immigration. Gini ba cuk guɔk wä jal piny duec. Ba cuk pany wä jal piny duec thak nu nam min ŋɔl kuany rɔth. Buŋ rɛk. Ba wi̱i̱ wä jal piny kaŋ di. Ba wi̱i̱ kuany rɔth wä kuny ka pany yɛ wi̱cdɛ da cieth ma ŋɔl nam duɔŋ ni min nam nyɛ ŋɔl yieth mal. O gɔl wä ŋäc ni nɔ. Ma wä ba kuany rath. Wä nyi jɛ ka duɔ̱ɔ̱c kɛ yieth mal. Lani ji̱ mɔk a ber kawajat mɔk a ber ka America ba kawajat ma ka London. Wä London mi̱th a kua̱r rath. London mi̱th a kua̱r rath. King, kua̱r king. Ma rath ba ŋɔ, ma rath ba king. So ji̱ mɔk a yɔ London ben kawajat mɔk a ne gɛ ba kua̱r rath. So gɛ ba gɔl wän. So kɛ lɔŋ kɛ ba gɔl wä bi̱i̱ di nam a ŋɔl nam a daan. Yin ji̱ ka duɔ̱ɔ̱c i̱ yɛ mal. Lani gɛn a yɔl America tiɛw. Wä ji̱ ka duɔ̱ɔ̱c i̱ gɛn lani ba kal ikiɛn. Gurut ben. Kuar nyi röth kuɔl, kuar röth yɔɔ, kuar röth min daadɛ, kuar röth jɔc, kuar röth Abraham, kuar röth min. Ba kuar, wä ba kal ikiɛn ben. Gɛn a yɔl London ɛ, wä na yɔl Kenya, yɔl America, wä ba kal ikiɛn. Lakin i̱ yin a dhak a tuali kɛ ni i̱ ŋäni i̱ wän i̱ kuc i̱ wän, i̱ kuäli puɔth wän. I̱ ber a London, i̱ ba baŋ mi wä sakit. Baŋ mi wän. Ɛŋɔ kɔm i̱ kua̱r rath. I̱ ba baŋ wä sak. So kä lɔŋ wä i̱ kiet i̱ ji̱ mɔ a kiet i̱ daar, you need to listen from them. Ashan i̱ ku yuɔ̱ŋ ba do̱r min ni mɛ i̱ ku kääl, ku kääl ka cikil mi dɔɔc. Nya cikil min a li̱th inɛ. Low bɛ wä min wä guɔk wä do̱r min ni. O ma dee ni na i̱ jɛn ɛ cɛr muth ɛmɛ bi kiu taani kä dam mini kiɛl ɛn ɛ yääp ɛ gɔ̱c ɛ thɔw nɛn ɛ yiwun. Ma dee ni jɛn ɛ cɛr muth ɛ cɛn ji̱ yi̱ŋ ɛ social media kä thur mini wäk ba mɛyɛ ku guɔt ɛ yiwun luɛɛt ku luuth thɛgɔn ɛ rɛ ben cɔɔth ɛ rɛ kuɔ bu liŋ yo̱o̱ cɛn ka thur mini kal ɛ yo̱o̱k. Wä kut wä dɔɔk i̱ jɛ mɔk. Lakin asa gɛ bi̱c mi luäŋ ɛ guɔk mi nut buŋän ti̱ŋ a thuɔɔr ma guɔn. Ɛ gɛ bi̱c mi na guɔk ɛ yi̱ wän ɛ kɔm ɛ yië buŋ mi kääl wi̱c wun. O bar cuɛ wä lo̱k kɔ lɔŋ wä lo̱k dɛ wä ba da̱a̱ nyi mɛy dham mi bi social media bi ki̱w ta̱a̱ni. Kieth wä loth mini. Kɛn kɔ lɔŋ wä lo̱k do̱r mɛn wä lo̱k a lo̱k mi rac. Wä ba da̱a̱ nyi mɛy dham ki̱w gɔ kiɛl ba dɛn lan ɛn ɛ yia̱a̱ bi gɔ̱c ɛ thɛrɛ buŋ dham mi da̱a̱ kuɔp gɔ̱n. Dham a fathi bɛ kuɔp mi nut buŋän. Ɛn ɛ yia̱a̱ bi go̱o̱c ti kun i̱ ti̱ŋ a thɔɔr mɔ jɛ ti̱ŋ a ŋɔ. Wä dha nyɛ mɛy kɛ nyi ben bi kiu ni gin thin baden nɔ thin. Wä baden po̱thu ben nyi kɛ kiu ben. Po̱thu ni nyi kɛ kiu ben baŋ gɔɔji. Po̱thu ben nyi kɛ bi kiu kɛ baŋ gɔɔji. Lala leny kɛ piny ba pa̱a̱r. Leny kɛ social media ba pa̱a̱r wä nu ya gidam. Wä yɔl gidam ya gini, gini, gini. Cäŋ 65. Cäŋ 65 gidami. Yi a wara kun jinɛ. Yi a wara bɛ tuec. Yi a wara bɛ talim. Yi a wara bɛ sagaba. Yi a wara di cäŋ. Wä kuny ka ben kɛ nyi bi wä guath mɔ ba joth. Ka duɔ̱ɔ̱ŋ a la video bi wä guath mɔ ba joth. Wä guath mɔ ben ba niɛw kulu. Pay for by me. Pay for bɛ cash guruc. Dha ma ŋäny libisi kal cal mänit buŋ aŋgɛr di tɔr wä kuny bäth. Ci ka yuri ti wäl kɛ dha mɛn yit aŋeny. Wä guath mɔ ka wukɛ thakɛ di ci ka yuri kɛ dha mɛn yit aŋeny. Lakin in wä guath mɔ ka käl wä thieen i̱ pɛ ciööt kɛnɛ ni wuk i̱ London. Wä guath mɔ ka käl i̱ pɛ ciööt ni wuk i̱ London. Kiet nyi may i̱ kɛ lɔŋ wä duɔ̱ɔ̱k tin wä dhɔk wä kä yap i̱. Kiet wä tiɛɛ may i̱ dhɔk wä kä yap i̱. Ɔlɔ media min luak dhɔk wä kä yap i̱. Ɔlɔ di tɔr wä kuny dhɔk wä kä yap i̱. Lakin kɛ lɔŋ wä duɔ̱ɔ̱k do̱r mɛn wä bi ka full force. Wä dha mɛ wi̱i̱ i̱ wä ni pa wut ɛ buŋän. Dha mɛ wi̱i̱ i̱ wä pɛ ciööt mɛn wut buŋän. Dha mɛn wi̱i̱ i̱ wä kɛ pɛ ciööt mɛn wut buŋän. Dhɔk wä kä yap i̱. We minding our own fucking business. We minding our own fucking business and we don't give a fuck about you. Aŋɔ kɔm i̱ da̱a̱dɛ wä fɛ fa̱a̱di kööbi kuɔp a kɔm i̱ kuni. Kɛ lɔŋ da̱a̱ da̱a̱ mi liŋ kuɔp a kɔm i̱ da̱a̱dɛ kööbi kuɔp wä lakin yuk wäth, yuk wäth i̱ ɛ guɛlɛk la mɛ i̱ ci ka mac a guɛlɛk thawali. Mɛ i̱ ci ka mac a guɛlɛk thawali. Mɛ i̱ ci ka mac a guɛlɛk ba wi̱i̱ tɛk. Kɛ lɔŋ i̱ di jiɛ ciɛni ma duɔɔk pieth wä piny. Ma kuɛth ɛ ciɛni kä pɛri. Yi da ben i̱ pi̱w mɛ dɔk i̱ ji̱ mɔkni. Ji̱ mɔkni ku yär yi. Ji̱ mɔk a bi ciɛni da wä gä kuɛth kɛ pɛri. Gä ku yär yi. Lanɛ do̱r mɛn. Mɛ i̱ ci ka mac a guɛlɛk. Mɛ i̱ ci cul ci ka cuɔp thɛk wä dheri pɛ ciöt. Ɔlɔŋ da gin mɛ kɔm da nyim yuk mi nut ba jɛ ci ka mac cɛ wä gin mɛ guɔk da mɛ nut buŋän. Yi dua liŋ kɛ kuɔp ji̱ mɔk a kuɔp idɛ. Ji̱ mɔk a kiet idɛ dɛ, you need to listen from them. That's pɛtɛc mucakɛl ma kuɛth. Nɔnɔ wä pɛth faat kuɔp a kɔm inɛ. Yi wä da jam, jam mɛ kɔm, jam kuɔp Junub Sudan a kɔm yi wän. How to better life mi ji̱. Ji̱ mɔk a dɔŋ piny kun a tual lɛ a bɛɛr UNMISS dɛ. Da election mɛ da guɔk, election guɔk a di kɛ bɛɛr a UNMISS bɛ ni kɛ kɔm yi wän. Kuɔp gär kɛ kuɔp luak da rɛ cɛ bi. Kɛ lɔŋ da kuɔp gär kɛ kuɔp luak kä ji̱ mɔk a cɔt nyi may kɛɛl bikɛn ka röth cɔt cɛ li kɛ pɛ cɔt. Bi kɛ lɔŋ wä tɛk cɛ röth pɛ cɔt. Ŋa̱n a kɔɔp i̱ da röth mi da ka̱l a ra̱a̱th gär mi cäth kä yïn mi liŋ kuɔpni bi nyi mɛɛk ka röth mi lɛ nut bi cɔɔt ni ciɛt i̱ wun. Olith i̱ yee kɛn a ŋɔɔny i̱ guɔɔk röth mɛni. Kɛ lɔŋ ji̱ ba mac röth mɛni. Kɛ lɔŋ a guɛlɛ kɛ duat i̱ yuu ciɛt cɛ wä bi wu kä put tuac ka guɛlɛ ciɛt i̱ wun. Cakɛ min a pi cɔɔt ben ci kä bi tuac wi̱i̱ kä bi tuac. Pi cɔɔt ben wi̱i̱ kä bi tuac. A can olith i̱ wun. A guɛlɛ kɛ ket ka kɔm la ben ɛ muc fucking pi cɔɔt. A guɛlɛ kɛ ket ka kɔm la ben ɛ ciɛt i̱ yee muc pi cɔɔt. Rɔk ba dɔc da̱a̱ŋ ka kiet di̱t da̱a̱dɛ. Buɛny juɔk kɔn i̱ liŋ ba gieth gin cɔl a liŋ dee ba gieth. Nya ka̱n i̱ gieth. Liŋ kuɔp in ja ka̱n i̱ gieth. Ji̱ mɔk i̱ nyi mɛk i̱ kiet di̱t da̱a̱k i̱ yuk gɔɔk ni i̱ dua liŋ kuɔp kɛn. Lan ji̱ mɔk ni ta̱a̱ do̱r min kɔlɔŋ wä duɔ̱ɔ̱k wä ba kiet ji̱ mɔk ni. Lan yïn i̱ nyi mɛy yap dhɔk wän. Wä kɔk ɛ jam wä wɛy wän ji̱ wä buŋ mɛckila ki yïn kaal i̱ dhi kuc ji̱ wän. Buŋ gi piny mi cuak wän ki yïn kaal i̱ dhi ba guɔk thaak dam mi bur immigration. Yi buŋ fayda. Yi buŋ fayda kɛ lam cɔl, yi buŋ fayda kɛ nya bɛɛr inɛn. Yi yɔl ɛ sijin, sijin mi kawaja. Kä ben yi ci a bi ba mak yi la wuni däk kä thɛ yi bɛɛr a sijin lan immigration ba sijin. Immigration ba sijin wuni däk yi bɛɛr a sijin. Dha min a bɛɛr kä wuni däk sijin dha dee ba jiri ma mi duɔ̱ɔ̱ŋ. Kuci ki yuc ku ciɛ dhuk ka ciɛ di dhuk dee yi dee mi ci ŋa kuɛlɛk mini ma thar. A kɛn a ka̱l nyi mɛy. So wi̱c cɔl mɔk ni daadɛ a käl thur a kɛ kuɔp i̱ da parɔm mi pa̱a̱th kɛc mama. Kɛc thal a wa̱a̱ ni mi mama nya pac wä thɔk. Ala parɔm mi ikɔ dee juɔk. Ala parɔm mi dɛl kɔ ram. Parɔm a kɛ Juba o gikɛ kithɛ kɔm Juba dee ba cuk kɔp wun a sath kɔp wu ba mɔk. Who are you? Mi kɔp a guɛlɛ kɛn parɔm a kɛ Juba. Mi nya pɛc mi wu daadɛ. Buŋ dha mi dee wuth ka guɛth dee lakin kɔk ba la yɛ la ni ŋä daa ji̱, ŋä daa ji̱ mi luk ba ŋä so wuth pɛl kɛ ba tiŋ yo̱ mal. A ji̱ mi ka kiɛl thiɛ pɛ social media, pɛ social media, pɛ social media nyan. Pecori mɛn i̱ yiëë da 243 follower. Dee go̱o̱k respond kä yɔm mi dɔɔc a ti ni ben a guɔk ben a cɔl a nɛn cɔl a thili. So wu cɔl ben. I'm recommending you cɔl ben. Mɔkɔ ni social media kɛ dhɔ bɛ lith page mɛni go̱o̱k page mɛni ki follow. Go̱o̱k page mɛni ki follow, page mɛni cɔl a Pecori TV. Yi̱k asa yi̱k da ji̱ bäth 243. Yi̱k da ji̱ 243 a luk baŋän kɛ dhɔ bɛ lɔk baŋän. Gɛ go̱o̱k guɔk mɛ tɛk. Gɛ gɔɔ guɔ kɛ ker kɛ jɔkni tin wɛn a guɛt yɛ lɛŋ yi̱k ɛ tɛmam kɛ dhɔk kawac. Wä lɛ lɛŋ jɔkni acan wä liŋ yi̱k ɛ ŋɛ dee kalam fara kɔm yun. Wä liŋ yi̱k ɛ tɛmam kɛ nɛ dee kalam fara kɔm yi̱k. So jɔkni Pecori mɛni peth Pecori gi. Pecori gi kɛ ni kɛ ba guɛt ɛ Pecori mɛ marɔ Pecori dee Pecori dee cuni dee. Pecori media, Pecori media na kuɔth a wal ni cɔl a coronavirus. Kɛ ter dhiɛt. Lakin Pecori media mɛni ni. Yi̱k da 243. Kɔlɔŋ i̱ ka bɛ li̱th kɛ tha ba guɛt ɛ Pecori TV bäth. Spelling ba ŋɔ, ba F, ba A, ba S, ba H, ba O, ba D, ba A. Pecori and then TV. Short abbreviation, short form but television. T and B. B village. Lan B ba tiɛl yɛ wda B boy, wda B village. So ka kuɔth bɛ gin B, B duadi go̱o̱k frɛk. You need to identify. You need to locate your B. B ba tiɛl yɛ English, they sound well, they sound the same. B, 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 lakin da B village. Wi̱c go̱o̱k luŋ mal, wda B boy. Wdul kä tiɛl yɛ wdhɛrɛ. So mɛn TV, television, a kar mi kɔ ba B village. A lɛ the wi̱c go̱o̱k luŋ mal. So wi̱c cɔl ben, mɔk yɔl media. Lɔk wu baŋ jɔkni. Lɔk wu baŋ jɔkni kä ca guɔk guɔk mi tɛth thalɛ ma yi̱k da ji̱ mi nɔk. Gɛ go̱o̱k respond kä yɔm mi dɔc lan media mɛn ba media mi jäŋ. Ba media mi jäŋ. Ka ka media mɛn ni dɛ mɛn a ba guɛt a South Sudan Youth New Generation Africa. Gɛ ba jäŋ sur mi Salva Kiir a yɔl kɛyni. O ba jäŋ ben a yɔl kɛyni. I don't know lo ba jäŋ bar gɛ dhal lo ba jäŋ lakin ba pɛc mi jäŋ. Gɛn a guɛɛdɛ kɛyni i̱ da farɔm mi path. Taban gɛ kuc wɔ. Kä gin a cop ba cɔl a gɔc kɛ telefon sɛny ma nin mɔk ni a gɔc kɛ telefon. A propaganda bäth. Ka liŋ farɔm yi̱k ni farɔm a kɛ Juba. Caŋ farɔm thɔw di ciɛŋ lɛ sɛ ma ji̱n ja thɔ. Ma ji̱n ja thɔ ɛ thon. Farɔm kɛ lɔŋ path di ciɛŋ. Kɛ thoŋ dor piny. Path ala wi̱i̱ mɛ li̱th kɛ jɔn. Ala wä jal poth mɛ li̱th kɛ jɔn. Ma ti tap nafsak sakit. Wä jal poth sakit mɛ li̱th kɛ jɔn mɛ nut bäŋän. Ma ji̱n ja thɔ. Thɔ ka ben ma ji̱ ja thɔ. Yur mi ka kät farɔm mini ka ki̱i̱t ma kal ka ki̱i̱t mini a mi thɔ. Yi ja rum ka ki̱i̱t mini wuth ka wuk farɔm ma wur ku yie ba mi thɔ wä cuk thɔ i̱ wä kit. Wä cuk naak mac leny mini nyakɛ dɛ.